pen alang litum nang citon dun manager pen cenglok alang litum klem dam rapet ake hai potum lapen ladak koila mati SGB mati sorkari gangbora ake hai lapen eli tumalong dotulang koila mati development committee asar lapen ladak referee lapen ladak kadongawe jupo doan lapen purun kadowe pansitame nili lam jaya prang kadowe anta kardom pajeri lo kardom lasi nili lamthe padingo elo lapen aporta do lo apor lapen thihek pen nili isi nili metang ta youth alang apor nili isi ninje pon po youth atuman encouragement ki pipon alambang nili ninje pon po athe iltum life along lo plongte 3 stage ku pipilo pulotangte childhood age younger age lapen older age childhood age lo pulotang te elitum ko pitong aki mema ko pitong kenoma elitum chini dam tekte mate munti dam nak tekte tame youth age lo plongte youth atuma bangke ladake ke munti dam ke pas sekta theglo ko pitong aki mema ko pitong aki kenoma halata itum chini dam lo lapen older age lo plongte elitum kematha ajakong stame kombom lo lapen ke klem ji kedam je fan stame un elo lasini liwang tupo youth age is the best age why plongte youths are powerful youths are strong youths have the guts to do everything kopi palo ma plongte itum youth atum ajakong thepik lasi ilitum iskulong stame chali lo plongte kopi pone chini ne what is your aim in life hola dak teacher tum na juju hola dak chita tum ba I want to be a doctor I want to be an engineer da anmelo tambe why itum important preparedness we have to give important especially sport anatuta important pivek nang jelitum sport ke pathu pen litum important pilo plong te litum laan sosesi itum akang tu ang denglong stame pilthea dang universal long stame itum hanang chinipo donatum ate youth atum ke aja kong ke pick moment na pulo youth have the guts to do everything pulo tang telada kadowe every development hin stame itum ke claim ke dam hin pen chenglong itum youth atum ke thu pro dam pulo aja kong stame do lasi sport along stame especially sport along itum IPA po itum stame hala sport hin ke pathuan ahin anatu important pivek nangji lalo nili pudai memang ke lasi kadowe both the team atuman sitame lada kerem ke ha there will be a loser there will be a winner sitame itu mainang ne lasi never give up okomi alam thepen sitame hola da ki pu pondo salam thedo ekobare norile ekobare kora pu kone sa ne chokse deta hai sitame itu never give up itu ma goal we have to achieve our goal then what we have to do we have to work hard itum abangke cepat dupen situm claim lo pelotang te itum non district level chorkali itum state level long stame le dun po lapen mo national level international level iltum a thinking abangke hola ansi matha demning pinila da ke pathulo pumade rem dera man ne pathu thelo hala bangali hola ba itum give up e der nangji lasi lalo lasi youth atum ke apawa tepik itum kopi ma ke claim itum a kopi ma ke dam abangke youth atum helo aja kong ke the nailo lasi kadowe dag youth do antum han stame nil hin pen nil methang pen stame nangli tum han chuning rilo itum hempen ke bor ipan itum ke pathu hin stame itum aprang papang dunang lapan itum elong parapan kacerai kom ji pulotang te itum ke pathu hin pen itum enong nam kacewan pen ilitum elong plat stame itum han nangka po itum akhai itum man luwak punai po demlong stame itum hanang pun elola si itum ke pathu hin stame important people nangji la sinang itum both teams nang itum han stame all the best good luck ke bang jilangan stame lan so se itum ke pathu ponji apan itum ladak kolamati bang sumata choropal pilo alang itum pinila bangso lason ke pathu alang tum ke organize pon thega por la peneli ke le damde do kok thai nili namte apota dolopon nili namte lan ington si ka do phanta chu lo kardom